Nom ríksudokké, simané sarko asinbo dung sargolang. Séko sé video sém kala duji bulu appíng kolop kumpasudung. My name is GK Body. Tension. Nokké aíno otoro nam dune na nokké, okay. Sorry, I'm sorry. Aíno otoro tar, ngokké démpé. Aipé ménam sénam dune na. Hello, Mising réngam lékoda appíng kumríksudungku, ngo Mister Baba Kobu. Kato silo kangkanoné arík majot so ngo dung. Odokké sé arík majot sé kangkanoné tongi ko sindung, hé kato, hé tongi so ngok ajon GK Body mé goglíktak, bíkkolok tatpo tatpo tatpénam nitom dung, émpila bím silo ho tongi so tenmogela momoyé, odokké ngo sin tatyé, nolum sin tatmoyé, so nolu last dopé hé video sém katíl lulang, odok tatpo tatpon ganém tatbegyé, odokké GK Body mé ngo luposunam ager tarung émsin geryé, édém sin nolu kangkanopé kabegyé. So nolu last dopé katíl lulang silokké video sém ajjoko sin skip mapé. So guys, sé hoise GK Body. Odokké no ready kabon? Guys, finally kato, ngo bík kéraso tedgusutakbo, GK Body kéraso. Odokké GK bhai. GK bhai. Sal dung aito. Accha. No tu Mising Ao mé ríksugela, Mising Ao ké Miro émnam cinema dok, édé nok ríksudokké émnam gandém boriyapé motangné tatpodopé, édé gandém ngok public ém mobipayé, odokké ngom sin mobipayé, ngo danger pé tatlídung, édé gandém ekbar ko mopak líktísa. Itu ko mobire. Ha. Tatpola appíng. Ha, boriya. Ngokké moné balangdo aína no poloru adé. Aha. Lonyik tura dudoso aína no sina tulané. Nom ríksudokké, simané sarko asinbo dung sargolang. Boriya. Nom kangkindokké, ayang abung ko biladung nom magolang. Ngo danggoné pétang, émdanggom no ngokké anglíngém. Gítelo dégém ríksudak, émdanggom no ngokké atérém. Nom ríksudokké, ayang abung ko biladung nom magolang. Oh guys, nolu tattopé GK bhai ké alulok monam sé nitom sém kapé tattoji appíng comment na bilang. Odokké ngo GK bhai mé tatdun na. No hintu vlog video ngém bidak. Ei. Nok édé content kírí dé na, mane nok vlogging jikunu édé gan kírí dé ba jikunu édé nok dialogue lunam kírí dé, aipé hard gamdang ngo mane try lasin mane try gablama mane igablama na, nok kérém balu gablama. Nok édé content bikhoye ajjok lukito baru, ajjok content first mane nok okkai intro dém lupoto, odokké odok bikhoye ajjok lupoto. Accha. Accha, accha, ha. Séko séko sé rim luta pai. Rim luta ta. Accha, accha. Séko séko sé video sém kala duji bulu appíng kolop kumpasudung. My name is GK Body. Tension é kapéyakun jibon sém faltu pakang aropé siding nitom moli sém bura burmang sapon mang ané abbo sapon mang Mising réngam sapon mang sékongém sapoyan. Katíl luto réngama tatpo nitom mobiyé taleng mélíksudang mé like bilang share bilang comment bilang subscribe dé bilang please. Accha, no édém ludon ngamane. Ngamane mane okkai dunémpé, pelik dunémpé okkai duje. Odokké jikunu agom dokké édé ajjoko scale kadang na scale dém dori mulai no ngamabo na. Accha, édém poto, édé tension é émnam dém kapil lutelíkdang no, aipé tani édé tension dang nai, enei aru no comedy system pé lulíkdang nai édém video. টেনশ্যনটো ন কমেডিও ধৰিব পাৰে, কাৰণ কিন্তু এতিয়া টেনশ্যনটো হৈছে এটা tani lok jorito luda appíng kasin no édé tension dé dudak. Hoito tension dé batta dibo, ajji dibo pare, kintu ajjo dagom tension batta dagom tension nai. Tani heitu karone tension dém hekai hekai tani lulumala lumap dudak, lula lap kamang émna mala dudak. Édé tension dé appíng koloi kintu dudak, édém lugela édé video bonai dakbo na tension é, কাৰণ এইটো এটা content masugeli dakbo na. Accha, aru ekta question, édé mane nom kabegla na, aru ekta video lok mane okkai ko mépangkang kune na, no je video majot do aíno otoro émna jat jat pé lulíkdak je, édé nokké aíno otoro émnam dune na nokké okkai. Sorry, I'm sorry. Aíno otoro tar, Ngokké émpé. Aipé ménam sénam duné na, okai. Émpé kama, émpé ngo aru video so, video dém ngo bonai gelai na. Tension na, okolo na. Ana, masul ludak bona, aru kédémpé ain oinup kama, kintu ngo video loi aru eitu video he ain, ode ain ami omulo okai mane édé ekta bostung konam pinang malang ai. Jeneka ngo ludang malang ain mé kubo gela kangkanopé camera sém latke lanmo gela ngo bindas papak video sém bonai popom na kisuman doying ém lutedang malang ai. Édémpé lulu giyam ajok aiyapé ba iyam aiyapé édém bulu manggela aru ene koi diye aru édém pobona. Oh, édém pobo. Angun ko doying kama bona. Idak baru, GK bhai kolok gan min tatto, odokké bík dialogue dok bikhoye sin ngolu kinto. Odokké supak video dém solok adai yebo, bíkkéin homoi kama video bom. Dang mane homoi mane yum dang air kabo, okom gede kangkubo. Odok légang nolu video sém kapé kapé kato japung comment na lubilang. Kalik malik sém like, comment, share, odokké channel dém check check anup gare japung subscribe bilang. Odokké ngok channel sok bikhoye sé GK bhai mé agom apiro ko lupalik tém nango kumpadung. Bík channel sém like bilang, share bilang, comment bilang, subscribe dém bilang, odokké bíkké বহুত দিন হৈ গ'ল struggle কৰি আছে bí ho na, odokké bí অকণমান বহুত ভালকে video বনায়, odokké ngoin bík video চাই, odokké thank you, édémpé bona. Thank you so much, yame kolopé asin asé lékdung. Sémpé bí mépo sakpola kangkan kangkan né video ngém réngam aralo léngkan bilalopé, runé puné bí hodai ayal lubilangka. Odokké, guys, nolu dan video sém kapop kam lapungé like bilang, odokké ajon nop share lék bilang. Sa, Mising réngam roi.